All the faces you see on your way have a story they could tell. Ég segi það allt fínt, ég bara... Ertu að gráta? Já, ég fór að gráta upp sviðinu. Ok. Mér lífi bara svo vel, þetta bara svo. Never is it going to be. Já, bara... Tínu brotin, sko. ég held að ég get sagt að bara ég laid it all out there og að bara setja allt og bara ég svo ánægður. Ég elsku svo mikið. Takk hella fyrir mig. Þetta ástæðan okkur í lifi. Takk hella fyrir mig. Þú ert 19 ára gamall. Þú veist, hvert leyndamálið? Æfa og bara, þú veist, þetta alls satt, þú veist, að vera jákvæður og bara að mér segja þetta, jákvæður hlutinni koma til manns og, þú veist, bara svo virkilega þakklátur fyrir allt. Þú veist, þessi ástími að fá á sviðinni og bara, þessi, ég bara, þetta gerir líf mitt, sko.